ulaon. Bah, toho tutu. Mauliate ma di sangap ni daompung i, na selalu manuturi, na selalu mambahen angka petunjuk tu hita angka pinompar ni ompu, laho mangulahon, laho mandalanhon, pataridahon hasangapon ni goarna i. Aha do hubunganna tu pilkada on? Tontu ndang boi pungkironta i. Pilkada on horis do on didok harajaon. Di na jolo pe tapangido i di tangiangta dilehon. Saonari rap mangido hita asa tong dilehon sian pinompar ni daompung na hadir on nuaeng. Asa ditampeon ia angka pasupasuna tu simanjujung ni na dua on. Anggo hita do damang, hita do natuatua pribadi lepas pribadi, ndang tolapta i mangulahon i. Alai anggo campur tangan ni imana, ndang adong na so boi tarpatupa ibana. Alana na siap marpangidoan do imana tu Ompunta Mulajadi na boru. Ndang songon hita ibana marlaok dosa. Na siap marpangidoan do ibana. I ma historis ni punguan ni Raja Sitembang on, sian tolu opat taon na lewat sahat tu sadari on. Saonari marpungu ma nuaeng angka natuatua manarengoti soal tu parhobason ni Kabupaten Samosir on. Las situtu do roha. Alana sumangkap do juk ni roha. Molo na hundul ndang hundul ia. Sumangkap juk ni roha. Jadi asa rap marpangidoan ma hita di tamiangta, angka natuatuangku. Rap mangelek hita di angka hahuranganta saleleng on maradophon imana. Asa dianju, diamin, dihaol hita laho mangulahon sidalananta. Jadi tujuan ni rapat sisadari on dibaen disan tulisanna rapat konsolidasi punguan Raja Sitembang Kabupaten Samosir. Ro na deba mandokkon sian pinompar ni ompu i. Ai dung pilkada, jadi Raja Sitembang on. Toho do i, toho. Alai umroha do, molo nunga masa muse songon on, tong modom. I do na taparar, na tahalashon di punguan ni Raja Sitembang. Dengan keadaan apa pun, dengan keadaan genting pun, boi imana pataridahon dirina. Husungkun ma jo hamu angka damang dohot dainang. Molo ndang sipardohot pe sian salah satu sian pomparan ni Raja Sitembang on parhobas di Kabupaten Samosir on, jut do rohamu manang na las rohamu? Jut do. Berarti perlu do ingkon ulahononta, ingkon hobashononta on. Perlu. Molo adong na piga halak mandok ndang porlu, Unang pola tasuguti. Alana jolma do na marsangkap, Debata do na pasauthon. Jolma na mamillit, alai Debata do na tarpillit. Jadi pos roha. Molo gomos hita marpangidoan sian ias ni roha, ala tangku mandok. Raja Satimpang pewarna politik di Kabupaten Samosir sampe 15 tahun ke depan lagi. I ma pamereng. Raja pinompar ni Raja Sitimpang akan menjadi pewarna tetap di pemilihan demokrasi Kabupaten Samosir. Tinggal aha nama? Tinggal hasadaonta. Molo ndang dohot hita tusi, apala unang manggugai. Holan i do poda. Ndang tarbahen i damang. Ingkon na golomonta saluhutna, sada pe ndang pitik, ndang tarbahen. Alai molo pitik pe, ndang mahua. I ma saran sian ahu sebagai ketua ni Raja Sitimpang on, ketua na so mar-SK on, ketua na so mardiha-diha on, ketua na so marlapatan on. Alai hasilna pangidoanta dioloi Debata. I do tahalashon. Pas dia maudan. Jadi mauliate ma ahu bawa secara historisna asa taboto do mandalani perjalanan ni Raja Sitimpang on. Unang tatudu sahalak. Opat jari-jari manudu dirinta. Molo hutudu ho ahu amang uda, hurang denggan mangulahon punguan on, hurang muli, toho di. Ai ndang sada nampunasa on. Sude saluhutna pinompar ni ompu. Alai ndang na ingkon sude mangulahon on. I ma rumusna. Jolma na mardongan tondi na boi mangulahon. Alana aha? Godang di luar akal, akal sehat. Na gabe petunjukna na laho mangulahon di angka na hudenggan tu jolo. I ma sidohononku, songon sada prinsip sian hita. Pos ni roha dohot las ni roha, semangat laho mangulahon. Jadi songon on tu halak damang na dohot taundang nuaeng dison. I ma na naeng sipardohot di angka tamiangna pangidoanna asa boi gabe sipardohot parhobas di Kabupaten Samosir. Saonari hadir do nuaeng dison amparangku Franciscus Sitanggang Star. Jongjong jo, amang uda. Horas. Jadi molo amparangku on kebetulan dongan sasikolangku do na jolo. Salokal muse hami. Jadi hutanda botul do soal tekad dohot kecintaanna di hasitangkangon. Luar biasa. Ndang holan di Samosir on. Di Medan imana ketua Raja Sitimpang ma Sitanggang dohot boruna di Medan. Jadi molo adong pe na jolo hahurangan ni pinompar ni ompu on, baik angka parsikola na marmerek Raja Sitimpang, tor hu damang on do mangaluan. Orang lapangan betul do. Molo ahu orang satonga lapangan dope ahu. Molo amparangkon orang lapangan betul. Hu toru baik, hu tonga-tonga mampu, hu ginjang sanggup. Imana ma, molo imana patorangkon, ingkon hita. On ma hadirion. Jadi na paduahon, jala tinggal ni damang on di Rianiate. Rianiate, engka na. Jadi molo i hape di hamu PSU, PSU pemilihan ulang i, imana ma mambaen. Sampe tu Mahkamah Konstitusi iboan imana. Gabe ingkon ma parhuta-huta bo. Anggo au mangulahon i, terangkat tangan nama damang. Au sanggup ia otorimo. Alai anggo imana, on ma perjuanganna, pantang menyerah. Ciri-cirinya pantang menyerah. Aha pe taho, molo i jolo, i jolo. Aosi. I do imana. Jadi na paduahon, adong amanta Ariston Sidaun, jongjong jo ho, amang. Jadi molo amang Ariston Sidaun on sian Simanindo ma on. Marboru Sinaga angka i. Dibawa, diperkenalhon ma si na padua pe secara detail lah. Jadi dison jongjong dua hadir nuaeng. Alai lima taundang do natua-tua. Hita hanya sebagai memfasilitasi halak on, palima do na mangula. Anggo boi do hita mambaen halak on hundul, ue tong.